¿Qué onda, banda? Bienvenidos una vez más a Tekken Gaming. En esta ocasión les traigo el unboxing y revisado del DualSense en su edición limitada de The Last of Us. No necesito que me ayudes, Joel. Claro. Bien, pues empecemos por la caja. La verdad, este control, si bien en un principio las expectativas no eran tan buenas debido al diseño, la verdad con el tiempo fueron incrementando. Y ahora con la nueva temporada de la serie de The Last of Us, pues aumenta un poco más el hype. Ya saben cómo es esto. Pero bueno, aquí tenemos la caja. Esta es la portada básicamente. Tenemos los logotipos de Sony, PlayStation, el control. Acá se alcanza a apreciar un poco del grabado que nos incluye. Viene en color negro con blanco. Acá el logotipo de The Last of Us. Edición limitada, DualSense, control inalámbrico. Y de este costado tenemos a Ellie. Aquí también tenemos The Last of Us, el contenido, la parte trasera. Aquí podemos observar que tiene lo mismo, intensifica tus sensaciones. Y también de fondo, olvidé decir que tiene este arte, también muy característico del juego. Y pues nada. Del otro costado tenemos igual a Ellie, pero ya un poco más seria, ya en la parte, supongo que es en la parte 2. Para quienes ya jugamos el juego, pues ya identificamos muy bien. Pero bueno, ahora continuemos con el unboxing. Bien, aquí lo tenemos. La verdad la caja no nos incluye algún relieve o alguna especie de arte. Simplemente nos viene así. Y vamos a ver el contenido. En comparación del de 30 aniversario, la verdad esta caja pues no nos incluye ninguna clase de arte ni nada por el estilo, es una caja normal. Bien, aquí tenemos el control y aquí tenemos, pues ya saben, el manual de especificaciones y etcétera, que pues la verdad rara vez alguien lee. Y pues veamos qué tal está el control, amigos. Y vean, wow, aquí está. Muy bien. La verdad es que se ve bastante bien, se ve muy bonito. Tiene muchas insignias, por así decirlo, del juego. Viene esto de las luciérnagas. Vean, aquí les voy a hacer un zoom. Bien, ahí tienen lo de las armas. Aquí en el pad también viene mucha arte al respecto. La verdad es que está muy bonito. La verdad es que sí se ve bastante bien. En un principio, para ser sincero, no me convencía del todo. Pero vean, la verdad está muy bien. Y bueno, en la parte trasera tenemos esto. El logotipo de The Last of Us. Y nada más. Aquí no tiene relieve como tal, no viene alguna especie de de diseño como en el del 30 aniversario. Pero vean, el color es blanco con negro, la verdad es muy bonito. Se agradece bastante el detalle. Y sí, la verdad es que si tienen oportunidad y son fans de The Last of Us como tal, la verdad es que sí se lo recomiendo. Es una edición muy bonita y definitivamente va a lucir en su setup. Entonces, pues nada, amigos, cuéntenos, déjenos en los comentarios qué les pareció este bonito control. Y ya a posterior también vamos a hacer unos videos comparando los controles edición limitada que tenemos aquí en el canal. Pero bueno, banda, eso sería todo por el día de hoy. Y nosotros somos Tekken Gaming. Nos vemos en la próxima. Adiós, bye.